Россияда бедииниң талазы-биле эң улуг деп санаттынар Тубтен Шедруб Линг хүрээзи чүгле сарыг шажын эвес, ниити Россияның культура амыдыралынга улуг эсти арттырган деп болур. Байырлыг ажыдыышкында Россияның сарыг шажын чүдүлгелиг республикаларының Чазак даргалары, сарыг шажынның удуртукчулары келген. Бурят Республиканың баштыңы Алексей Цыденов, Калмык Республиканың Дээди ламазы Тензин Чойдак дээш өске-даа республикаларның төлээлери келген. База ол ышкаш Моол Республикада сарыг шажынның төлээлери. Хүрээниң тудуунга дорт хамаарылгалыг тудугжулар, мастерлер, скульпторлар киржип турар. Ол дээрге билдингир сураглыг скульптор Даши Намдаков, деткикчилер, кол аалчылар, Күжүгет Шойгу аттыг культура фондузунуң төлээлери келген. Байыр-найыр сам дээр. Ыдыктыг сарыгларның ол өөрүшкүзүнүң самын дамчыдып кылыр болду. Бо хүн агаар бойдус сооксумаар, харлыг чаъс келген аалчыларны уткуп алган. Шажын талазы-биле алырга, улуг хүрээ ажылдап турда, мындыг агаар харын-даа эки, бойдус, арыглап турар деп болур. Кызылга кафедралдыг хүрээ ажыдыышкынының хүнүнде база-ла мындыг агаар турганын чүдүкчүлер сагынды. Мындыг притча бар чүве, мындыг угаадыг Будданың. Бир-ле катап ховуга Будда башкы кончуг изигде суксааш олурда, кырында ооң үстү дээринде бурганнар: «Адыр, бистиң хөлегевиске сериктенип дыштанзын» дээштиң, ынаар булут чорудупкан. 33 булут чорудуптарда, ооң адаанга ыдыктыг Будда бурган хөлегеленип, сериктенип оргаштың: «Бо хире хөлегени чорудуп берип турар болганда, мен канчап өөрүвес мен?» дээштиң, булудунуң кырынче 33 буддаларын үндүрүпкен дээр. Ынчангаштың бойдустуң база бо сооп турарында, хартып-частып турарында мен шаптык чок деп бодаар-дыр мен. Харын-даа ооң тыныжы, ооң өөрүшкүзү мында келгени ол деп билир-ле-дир мен. Ынчангаштың бодаарымга, хүрээниң ажыдарынга бойдус-даа улуг шаптык болбас, ооң шаптык эвес, харын-даа ооң демнежилгези болуп чадавас. Ажыдыышкынга бир кол болуушкун дээрге хүрээниң кол статуязы Будда Шакьямуни бурганга ыдыктыг реликвияларны шыгжаар тускай ёзулал төөгүлүг болгаш кайгамчыктыг болуушкун болган. 2022 чылдың ноябрь 10-да Индияның Дхарамсала хоорайга Күжүгет Шойгу аттыг культура фондузунуң төлээлери чырыткылыг 14-кү Далай ламаның хүлээп алыышкынынга чорда, 1959 чылда Тибеттен башкының үндүрүп алганы Шакьямуни Будда бурганның шарира, тело, сугата үнелиг реликвиязын Тываның төп Тубтен Шедруб Линг хүрээзинге белек кылдыр дамчыткан. Чырыткылыг 14-кү Далай ламаның чагыы ёзугаар ол реликвияны Будда Шакьямуни бурганның чүрээнге шыгжап кадагалаар. Ёзулалды Күжүгет Шойгу аттыг культура фондузунуң Ксения Шойгу эрттиргени кайгамчыктыг болган. Чүгле Тываның төөгүзүнде эвес, Россияның база бүгү делегейниң сарыг шажынының төөгүзүнде болуп көрбээн болуушкунну мында эрттирип, ёзулалды эрттирип каапты. Чүге дизе Будда Шакьямуниниң овур-хевириниң иштинде Будда Шакьямуниниң хүлүн мында ыдыктап киирген сарыг шажын чүдүкчүлери болгаштың лама башкыларның чугаалап турары-биле бо болуушкун черле делегейде бир дугаар болуп турар, Далай лама башкының база, чырыткылыг 14-кү Далай лама башкының идик-хеви, кеткен хевин база мында бистиң хүрээ комплексте шыгжаттынган болуп турар. 2000 барык 700 чыл иштинде Бурган башкының бодунуң хүлү чурттун кагбайн турган. Ынчап бээрде 2700 чыл иштинде бир-ле дугаар Таңды Тывазынга чырыткылыг Далай лама башкы бо хүрээге белек кылдыр, Будданың болза бо хүлүн болза бо хүрээде болза белек кылдыр берген. Ол дээрге бо делегейде кайгамчык. Шак ынчангаштың мындыг болуушкун өске черлерге-даа, хүрээге-даа болдунуп көрбээн. Ынчангаш эң-не кончуг ыдыктыг бо хүрээниң күжү, бо хүрээниң болза ыдыы ол хире деп чүвени болза, бис кончуг чүректиң ханызындан өөрүп, мону кылган улустарга, мону билген тыва чонумга, шуптузунга лама башкыларның мурнундан черле шупту кара курлак чедир мөгейип, шак ынчаар аас-кежикти бүгүдеге йөрээр-дир бис. Чырыткылыг 14-кү Далай-ламаның шажынчы лама хеви хүрээниң база айыс алган бир үнелиг реликвиязы болган. Чүрээниң ханызындан бүзүрел-биле аңаа чүдүп сүзүглээри энерел сеткилдиң бурганы Авалокитешвараның дириг овур-хевири чырыткылыг 14-кү Далай-лама башкының бодунга хүндүткелди илереткени-биле дөмей күштүг. Бодунуң кедип чораан хевин, оон ам чөге намчары дээр хевин болгаш ыдыктыг судурларны Далай башкы бо хүрээниң ажыдыышкынынга белекке берген. Мөргүл залының төрүнде буддийжи алды бурганның тураскаалдары, Даши Намдаковтуң мастерскаязынга белеткээн шажынчы чуруктар-биле каастаан муң Будданың композициязы сөс-биле дамчыттынмас каас чараш. Даши Намдаковтуң мастерскаязы-биле «БАМ Строй Путь» акционерлиг ниитилелдиң дизайнерлериниң кады ажылдажылгазы кайгамчыктыг комплексти бодарадып хүлээткен. Күжүгет Шойгу аттыг фонд тургузукчуларының удуртулгазы хүрээде шупту статуя болгаш статуэткаларны олуртуп, ону диргижиткен ёзулалдарны эрттирген. Хүрээниң бир онзагай чүүлү бирги катта сарыг шажынның музейин ажытканы болган. Экспонаттарның хөй кезии бир дугаар салдынып турарын эртем ажылдакчызы Рита Сумбаа чугаалады. В настоящее время здесь примерно около 300 экспонатов. И очень интересные экспонаты — это ганджур. Здесь вот в заднем плане вы видите собрание ганджура. Это сочинений на тибетском языке по буддийской философии. Будда Шакьямуниниң өөредиин тайылбырлап боттандырар оран шажынчы сорунзаның савазы апаар деп чүдүкчүлер демдеглеп турар. Хуурактар философия болгаш медицинаны шиңгээдип, делегейде ады-сураа алгаан лама башкыларның үнелиг өөредиглерин алыр. Тываның чаа төп хүрээзи буддизмниң хөгжүдүп сайзырадырынга чаа агымны берген. Бо чүс-чүс чылдар иштинде чыдып каар төөгү-дүр, чаш келер салгалдарывыска төөгү-дүр. Ам бо шагда болза бо хүрээвистиң дузазы-биле дыка-ла көвей амылыг амытаннар аас-кежиктиң оруунче үне бээр боор деп чүвеге аазок бүзүрээр-дир мен, идегээр-дир мен. Чер-чуртувустуң сайзыралынга, оран-делегейивистиң сайзыралынга, арат чонувустуң сайзыралынга черле улуг-ла идиг боор деп чүвеге аажок бүзүрээр-дир мен. Чаа хүрээ чүгле Тыва Республикада эвес, а Төп Азия регионунда буддизмниң хөгжүлдезинге чаа үе-чаданы ажыткан. Күжүгет Шойгу аттыг культура фондузунуң чалааны ёзугаар Индияда Дрепунг Гоманг Тибет хүрээден ламалар чедип келген. Олар тыва ламалар-биле кады Тубтен Шедруб Линг хүрээниң өөредиглиг номчулгаларының эгеки таваан салганнар. Бо комплекс Россияның девискээринде эң улуг сарыг шажын комплекси болур. Ооң бедии 56 метр, ол дээрге 17 каат бажыңның бедии-биле дең. Иштинде эң улуг статуя Будданың овур-хевири 10 метр бедик, ниитизи-биле алды статуя бар. Бо үеге дээр эң улуг сарыг шажын хүрээзи Калмыкияның төвү Элиста хоорайда деп санаттынып турган. Будда Шакьямуни алдын өргээзи деп адаары хүрээ комплексин 2005 чылда ажыглалга киирген. Даштыкы хевирин алдын-биле чайырлап кылган хүрээниң бедии 51 метр, база чүдүлге залының ортузунда Будданың овур-хевириниң бедии 9 метр. Байырлыг ажыдыышкыннар эртип каапкан. Ам чаа шупту чаа хүрээ комплекси, Тубтен Шедруб Линг хүрээниң байырлыг ёзулалдарын эрткен соонда, чүгле кижиниң сагыш-сеткилинде эң-не бедик чырык чүүлдер артып каар деп билип тур мен. Шупту келген аалчылар болгаш лама башкылар хүрээниң кылганын, ёзулуг инженер техника талазы-биле кылганын шупту эки болгаштың бедик деңнелде деп санап турар. Келген чүдүкчүлер болгаштың келген аалчылар шупту тыва чонга болгаш чүдүкчүлерге Тыва чазакка четтиргенин илередип турар. Чечек-биле Күлтегин Ашина, 108 канал.